Tapi kok rotok ngapak, Pak. Dewe ketoke yo Kutarjo tapi ra ngapak yo. Iki Kutarjo tapi kok ngapak kok ketok cetok karena mungkin masa kecilnya ya. Enggak juga kecil langsung Kutarjo. Tapi kok keluarga mungkin. Ya bapak ibu asli bapak ibu. Jadi gini Pak, sakit di sini loh Pak. Berjam-jam loh Pak. Iya. Dan ini sudah narik ke arah sana tapi belum sesak ya? Watuk terus. Watuk terus. Nah, watuk itu loh Pak, ini loh Pak. Nih. Sakit tak? Ini kan susu. Nah, ini pernapasan. Dan ini jantung, bisa menarik jantung. Karena orang sakit jantung juga suka kadang terbatuk-batuk toh. Nah, itu Pak. Tapi saya perbaiki, ini belum sih Pak. Ini belum lambung belum. Udah ada sakit lambung toh karena nek agak asam lambung ini kan rusuk digini-giniin sakit Pak. Ini kan enggak ada. Berarti aman. Jadi yang sakitnya hanya narik dada dan itu jantung. Mesti jantung walaupun jantung ki tepatnya nanti sing penting ki nang daerah kene ki mesti jantung ngono. Tapi diperbaiki gaya tidur ya. Bapak nek tidur biasanya miringnya piye gimana? Coba dicontoh. Ya Bang, nek kanan caranya tidur gimana nek ke kiri kan sakit. Tapi itu juga merasa gitu. Nah, iya. Oh, Pak nek tidur enggak boleh gini. Enggak boleh gini. Enggak boleh tegak lurus. Harus gini sedikit. Nah, nek gini sedikit kan tangannya bebas nih. Nah, tangan yang bebas itu yang aman. Nah, karena tangan ketindihan sampai dimbrui itu bikin sesak napas, pusing, migrain, asam lambung. Jadi tidurnya harus gini aja. Gini aja ya tidurnya ya, aman ya. Ya wis, Pak. Jari yang parah ini yang bikin sesak napas. Karena iki kan tak pati loro toh, Pak? Tidak. Nah, ini loh, enggak sakit toh? Jari telunjuk ini yang narik dada. Coba kita lihat ya, yang dari sini masih sakit toh nih. Hah, sakit toh? Nah, ini sakit toh? Nah, coba nanti nek ini sakitnya hilang, berarti yang di situ kendu. Oh, berarti itu apa yang buat sesak napas itu jenenge? Semprotan itu ya? Bukan. Inhaler. Inhaler. Oh, obat hidung ben plong. Memang suka terbatuk-batuk. Enggak. Kadang-kadang. Kalau kena flu pakainya batuk mesti. Dan itu lama. Oh, batuknya jadi lama. Tapi sering cek batuk terus. Nah, wis kendu. Masalahnya suaranya kayak suaranya kayak apa? Bindeng. Oh, bindeng. Ini loh Pak, loro tuh Pak. Loro banget. Belum tahu tadi pijet driji nih loro ini. Mesti wedi nek tugel. Di sini nyoto. Muka. Berarti sing dosa sing mijet iki muka marake muka. Nah ya ini, nah, yang kok ini sakit nih di sini, ponte di sini. Kelamaan kebas kali ya? Hah? Sering kebas. Tangan ini? Iya, karena ini muntir. Nek muntir kan berarti aliran darah tidak lancar. Ya mesti bikin kebas. Anakku kembar balik. Nek main basket ngono iki, senengane dolanan sepatu lho, cacit-cacitane anak basket kan ngono. Kembar ulang. Besok kapan-kapan nek itu dipijet yang penting ya. Anakku SMP dulu banget wis anak. SMP kelas 1 wis dulu sakmono. Nih, mending to, Pak. Ndak begitu sakit, ndak begitu sakit. Harusnya sini kendu, Pak. Kendu enggak? Iya. Ada? Nah, berarti jari telunjuk itu yang narik dada. Ya, SP. Yang lain enggak ya? Rak loro iki lho, kene lho. Nih, tak puntir-puntir sakit enggak? Enggak ta? Lho, ora apa-apa kok. Ya ini jari telunjuk, tapi kan ini kendu. Betul? Iya. Nah, iya. Ini juga sakit. Nah iya, wis iki lho dingin-ngene iki lho, ndak apa-apa. Tadi kan ana kayak kotakan panjang itu toh. Heeh, brojol. Heeh, wis tak apa-apa. Jadi harusnya ya sembuh. Dan itu nek lama-lamaan dibiarin jadi sakit jantung. Jantung koroner, napas. Nah, ini kan entong-entong. Ini bergeser nih lho, Pak. Sakit toh? Yang bikin hidungnya rada mampet. Nah, bronjol itu. Bronjol. Nah, wis ilang. Mendingan kan? Ini boyoke tadi sakit sini, Pak. Tapi nanti tadi pinggangnya enggak sakit ya. Sini nih boyoke sakit. Nah, wis mendingan kan? Bu Muslim. Oh, Pulau Galang 4B, bener ya? Pulau apa?
pulau panjang 4 p. Oh iya wis. Nah, kendung. Mendingan tuh. Iya pulau panjang 4 p. Ini karena ini kan jadi ini berpilin. Otot di sini tuh berpilin ngene iki lho. Nah, berpilin gini. Oh, melintir. Melintir. Nah, itu yang bikin tensi tinggi. Karena waktu aku tensi ini sampai 220 ini berpilinnya parah. Karena kan aku mijeti orang dengan tenaga yang banyak, akhirnya kepuntir tanganku. Kan aku mijet orang stroke waktu itu, jadi stroke 10 tahun tanganku kepuntir parah. Terus tensiku jadi 220. Sekarang sudah normal. Ini sampai yang kepuntir nih lurus. Ini kepuntir dari jari-jari tadi tuh, jari telunjuk tadi. Tak giniin sampai kendo. Nek kendo berarti tapi nek dipijat langsung di sini rak kendo-kendo karena kan jari ini masih narik. Nah, kendo tuh. Di sini. Dekek ya. Ini loh, apa? Ibu nek tuku udah kok orang itu lho. Sampai Bu Haris kan marung gede kok tinggal mlaku. Iki montir di sini. Nah. Jajal. Nah, sekendung. Jajal. Digluk lagi. Enakan? Dengak. Miring kanan kiri. Enakan? Lebih enakan? Apa masih ganjel? Di sini. Sama lehernya gerak-gerak kanan kiri. Wis kendung. Sakit banget langsung balik. Coba. Mendingan enggak? Heeh. Jadi pas sakit banget ototnya balik. Lebih mendingan. Hah? Masih berasa sakit yang habis di. Oh, jarem. Tapi sudah enakan toh? Sudah bisa ke atas lurus. Sudah mendingan toh? Ini tadi kan hanya seberapa tadi itu. Tadi lebih pendek lagi toh? Ya wis.